Европе نوخشي باير دوحال أكتسا دايحير فينيرج ورسيوشون فيكالالان غيشلون حلقة شنريدينا. إز هوتور بحندر نوخشي بوليتيكان مهاجر ومعرف مميخان فيريك قوزد غي إتجيركس تقول فيلير ميتينجي. تارت أدوجير ورسيوشون نوخشيشون عيدل يمل ديشبول نوخشي قيليوش باير ستدر. ورسي نيمتو متنشكح توش قيرور داست ايازن بلاكاتشدر ميتينج خوين كرا. بينيح بيخ نوخشي بوتوش أكتسا قول فيلير أفترين بأونش عالشيران организациям векалш. Шенка мелях Австрин жигар хочу дахедер дол дюненах нохчи диссидентш байерна Кремлью бехке эл. Отюган Австринчу хачулқи федерал министру Нехаммер Карл Дахетина Умаров мамихан вир хуқах сихдил талан бештушеш эл. Тхай Австрилеттех ох мгютердац ницбар. Карачхенах эвсер талан будахош извин хажинаш люхш. Дерик оргер астундишду und elch архар конфликташ кест Австричу хуйшул эл министру. Цодитрях низмуш хуйшул радикал тобнаш шог шаймет вахошу ещу. كردوق كورت تبشتوه وير ومعرف ماميخان قبيت دولشوه وين غالين جين دوتسوش يوتيوب بلوجر توليلوش نوشتشون كيغل خوچون كديرا فرمزانا تنغونا كريتيكيش إز ويرن بيحكي بوالخيت شلاتنا نوشتشور سавял شواخرخو أختايف سرالي مغمادов سلمان Коронавирусан эпидемии бахандулш сатинхил сёлжгадыр Москвалил не қуанцер пошта то бет и солчуадун юха дайолур юлшу. Шинреденах бен сунхляцхам ылбсет Кавказ әчкіне қай пресолы қош. Адмш гулдаларна эпидемия хал меттадарна цер пошти даслелер карлдоқшду. Дюхарлер рейсхерю ереденах сёлжгадыр Москва. То бет цайтолчуах Москвар нохчичу юхорю цер пошт. Қдайолч заманчух Алхасан дед юк даслелер юлшу цер пошт белгалдяқна ылбсет Кавказ әчкіне қай векалш. Ишт бо Машу радион боцхамш. Ошқы бешур боздоруюшу тхасайтя социал машнышка.